Estamos reparando una tarjeta de comunicación serial basada en un microcontrolador Atmel, parte del diagrama básico de control parcial, en el cual sustituimos capacitores, soldamos terminales y checamos la integridad del microcontrolador hacia un RS232. Todo esto es basado en mano alzada vía un octacoplador. Esto se realizó para corregir un problema de la máquina de coordenadas. En un momento está ensamblando la tarjeta y se procede a terminar de ensamblar para instalar en máquina. En antemano el problema aparentemente está en falsos contactos en la fuente principal. Nosotros siempre traemos refacciones de repuesto, que son las partes más propensas a fallo. Este es un trabajo de Cotomi Electrónica en una planta X en algún lado de la ciudad de Querétaro, Guanajuato.